Dilaporkan dari kelompok tani pejuang MS Glow. Beginilah kondisi padi para petani di kelompok tani pejuang MS Glow. Padinya udah mulai roboh bos, diakibatkan angin kencang disertai hujan tadi malam. Ini jenis padinya adalah Impari 32 bos. Padi ini sangat rawan kalau ada angin bos, karena bobot berat buah ini tidak seimbang dengan batangnya bos. Jadi beginilah bos, semoga aja cuaca tidak angin lagi bos, karena kalau datang lagi hujan nanti malam, angin kencang, ini saya perkirakan datar semua ya bos.